Yang pertama, obat batuk memang saat ini banyak menjangkiti saudara-saudara kita, anak-anak kita. Yang pertama, obat batuk untuk anak di usia bawah 3 tahun. Di bawah 3 tahun. Ya, batita. Bawah 3 tahun. Bawah 3 tahun itu Bapak bisa menggunakan 1 sendok makan jeruk nipis. Jeruk nipis diperes. 1 sendok makan jeruk nipis. Ditambah 2 sendok makan madu. 2 sendok makan madu. Ditambah 3 sendok air. Ya, saya ulang ya. 1 sendok jeruk nipis, 1 sendok makan jeruk nipis, 2 sendok makan madu, 3 sendok makan air. Dijadikan 1, digabungkan. Kemudian dikukus. Kukus kurang lebih 5 menit. Dipanasin. Misalnya taruh mangkok, terus Bapak ngerebus air, taruh situ kurang lebih 5 menit. Ya. Dibagi 2. Minumkan pagi dan sore. Ini untuk batuk, berdahak, terutama batuk-batuk yang sekarang menyerang. Di bawah usia 3 tahun.